Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun deenen zwee neie Pokémon Spiller maache mär e Let's Play mat iech zesummen. A wëllkomm bei Folg Nummer 2. Sou, lescht Kéiers, do si mer just kuerz virun der Dier vum Professer stoe bliwwen. Dat heescht, elo schwätze mer déi zweete Kéier mam Professer Eibe. Mer klären elo nach de Problem, dass mer jo hu misste Pokémon benotzen, well mer jo ugegraff gi sinn. Elo mol kucken, wat hien eis dozou seet. Oh, cool! Hie schenkt eis einfach de Panplan. Nee, mär gi keng Spitznämm. Ok, de Barry huet him schonn alles gezielt. Ech géif soen, mär béid hunn eis gutt geschloen. Ok, merci. Naja, wéi kann een da béis zu Pokémon sinn? Okay. Mm, dat Ganzt huet och en Hoken. Hunn ech mir scho bal geduecht. Jo, natierlech. Ech mengen, et ass eng Win-Win. Ech bereesen d'Welt, fänken nei Pokémon, kréien nei Kolleegen an de Professer kritt dann eben alleguerten d'Donnéeën eraus, déi en alleguerte brauch. Okay. Genau esou hunn ech mech och gefillt. Elo net grad mat 60, mee voilà. Ech muss nach ëmmer soen, dat ass wierklech wonnerschéint gemaach d'Spill. Ok, hatt huet e Chelast geholl. Jo, Chelast ass net schlecht, ass jo de Planze-Pokémon. Dat. Lucia. Ok, dat heescht hatt ass dann déi Assistentin. Ok, hatt ass dann eis eben puer Schrëtter viraus, wat dat och soll bedeiten. Ok, hatt wäert eis dann während dem Spill eis déi eng oder déi aner Tipps oder Saachen erklären. Voilà, hatt geet jo elo schonn extra fort fir méi wäit ze sinn als mär. Ok, da giff ech soen, kucke mer eis hei e bëssen am Labor ronderëm un. Dat ass alles richteg schéin gemaach an richteg interessant. Ech si richteg faszinéiert wéi dat ganzt hei ausgesäit. Wat seet dat eis? Ah, dat heescht dann de Professer Eibe kennt dann och de Professer Eich. Ah ok, cool. Lucia säin Papp. Ok. Kucke mer eis da mol eng Kéier hei de Pokédex un. Dat ass scho witzegen Gimmicks wat se hei agebaut hunn. Ah, dat, dat, okay. Dat erkläert dat eis elo nach. Okay. Okay, Gebai Rout Daach, Pokémon Center. An d'Gebai mam bloen Daach, dat ass dann de Supermarché. Okay. Ech soll dann net direkt meng Rees ufänken, ech soll awer emol fir d'éischt heem bei meng Mamm goen an den Pokémon Center heele goen. Okay. An fort ass Lucia. Okay. Ähm, hm. Speicher mer einfach mal eng Kéier. Ja, mm, ja da géif ech soen, ähm, ja, ech géif einfach direkt bei eis heem goen. Esou elo nach extra heelen, wéi gesot, äh, mir leien, mir wunnen hei ja soss niewendrun. Kënne souguer iwwerall Leit visitéieren. Voilà. Gi mer elo mol heem bei eis Mamm, fir hir da mol Bescheed ze soen, dass mer op eng laang Rees ginn. Mol kucken, ob si iwwerhaapt domat averstanen ass. Okay, cool. E bësse raschten an eppes klenges nammen. Ja. Oh, danke schön. Dir ënnerstëtzt eis jo richteg. Cool, mir kruten Abenteuernotizen vun der vun eis also vun eiser Mamm. Hm, dat ass praktesch. Ja, wäert ech maachen. Okay, d'Abenteuernotizen. Okay, okay, an der Basis Item-Täsch. So, Barry seng Mamm. Nee. Ah, typesch Barry. Ja, ass zwar einfach op Rees gaangen, ouni senger Mamm wierklech Äddi ze soen. Voilà, merci Mamm. Kloer, ech däerf elo dem Barry de Pak bréngen. Jo, natierlech. Ech mengen, en ass jo awer och e Kolleg. Mä awer trotzdeem, hien hätt einfach net sollten erëm séier vun doheem erausgoen. Wéi gesot, typesch Barry, einfach oniwwerluet vun doheem erausstiermen. Ah, mee bon, ouni, ouni hien hätte mer och net eise Partner-Pokémon, muss een et och erëm soen. Mee jo, typesch Barry. Wat hunn ech da verpasst? Oh! Oh, mega cool! Elo hu mer endlech eise Barret. Cool. Ja, da géif ech soen, gi mer, maache mer eis elo op de Wee, hein? Verloosse mer eis wonnerschéint Dierfchen. Ah, wat kënnt elo? Ah, Staralili. Jo, Kratzer a fäerdeg. Mal elo mol eng Kéier hei eran. Déi dran awer war mer jo net. Da kucke mer eis mol eng Kéier hei ronderëm un. Okay. Wat seet dat eis? Okay. Ginn mer elo mol eng Kéier hei erop. Okay, dat geet nach net. Na, dat dote geet schon. Da kéinte mer och mat Spiller vun der ganzer Welt interagéieren. Mm, nee, dat ass gutt, géif ech soen. Hei gesi mer jo mol wat dran ass, d'Infoen. Okay, nei Opfrëschung. Okay, bis demnächst. So, es ist nach was. Ist ausgesehen, ja, klar. Was haben wir da? Okay. Okay, es ist dann déi doten hei selwecht wéi d'Kampfrollen déi mer da gesinn. Do ass d'Fro soss wat huelen vun hei. Ja. Ja, huele mer natierlech e Schnösel einfach. Sot zwëschen Auswahl vun Kand oder Teenager oder sou. Jo, wann ech gelift. Wat soen déi eis? Okay. Wichteg kleng Infoen an Tipps. Oh, hei wunnt d'Lucia. Wéi wunnt hatt dann? Okay, Familljememberen, wien hu mer dann hei? Mein Sohn und mein Enkelkind. Ah ja, okay, ja, dann ass se jo de Bop. Du wäers dann hir Schwëster sinn. Voilà. Ah, an dat ass hir gemeinsam Kummer. Okay. Was hu mer nach hei? Zugang zum Meer. Wo hei erof? Okay. Ah, do ass schon direkt en Item. Gegengift. Ah, dat ass praktesch. Okay. Ja. Schued, dass mer nach kee Surfer hunn. Si mol gespannt. Ja, hu mer jo de Supermarché, gi mer och mol eng Kéier dann direkt eran. Gesäit alles richteg schéin aus, wierklech déi kleng Detailer a sou. Dann hu mer hei mol e puer Stéck. Do kënne mer mol eng Kéier déi éischt Pokémon fänken. A mir kréien, ok, kréie mer och direkt Premier Ball bei 10 Grad. Äh, nee, dat ass gutt. Also ech muss zwar soen, déi Lidder hei, wow. Dat. Ah, Lucia. Huet se erëm. Ah, okay. Et wëll eis elo weisen, wéi mer Pokémon fänken. Ja, dat ass u sech ëmmer Standard an deene Pokémon-Spiller, wéi gesot. Déi éischt puer Minutten erëm Basics, eben opfrëschen oder mol kenneléieren an dono erëm wéi een e Pokémon fänkt. Okay, nutzt das Tackle an Panzerschutz. Hm, ech hätt nach eng Kéier en Tackle gemaach virun datt ech elo schonn direkt géif e Pokéball drop geheien. Top. Do huet hatt sech dann e Bidiza gefaangen. Jo stëmmt, do war nach Ding an awer ass en dra bliwwen. Ah voilà, hatt seet et awer och selwer. Jo, da ausser d'Schléif, voilà. Ech hu mer grad seng Pokéball kaf an da schenkt er eis och nach Pokéball. Ok, wisou net? Jo, do méi, do méi besser. Ah, kënne mer jo weider erëm goen. Ah, cool. Trainerkampf. Na, wéi witzeg. Erkläert en eis nach, eis Glécker hunn sech getraff, musse mer kämpfen. Guck mal, Knirps. Wat benotzt en? Ah, Staralili. Ja, wir haben einfach mal gut. Gesäit och schéin aus. Voilà. Top, nei Level up. Oh, wat hu mer hei? Tipps fir Trainer. Ja, logesch. Genau, sammelt jo Erfahrung. Oh, hei hu mer dann och eng Trainerin. Göre Martin. Okay. Okay, wie dieser. Hm, ja, kann einfach mal mat enger Glut und gucken, ob man eng Kéier setzt. Oh, et zitt awer relativ vill of. Erëm dat selwecht. Da missten der fort sinn. Voilà, besiegt. Blut. Okay. Hm, nach eng Kéier Blut, nee, éischter e Kratzer. Nee, ass es 25 mol gutt. Voilà, an elo nach eng Kéier kratzen, dann misst dat fäerdeg sinn. Ah. An wat kréie mer elo hei? Ah, en Zirburze. Einfach soss Glut a fortlassen. Oh, okay. Dat ass einfach e Klaps. Kratz mer en einfach mol. Voilà, fort ass en. Mal kucken, wat fir Pokémon hien dann elo wäert benotzen. Oh, e Sheinux. Kritt een deen och hei ze fänken? Einfach Blut. Wéi vill dat bei him ofzitt. Et geet. Ja, nach eng Kéier. Oh, gesäit net gutt aus. Ah, an och nach paralyséiert. Ah, bon, bréngt näischt. Mir mussen emol eng Kéier heelen. Mal kucken ob elo d'Attack direkt duerchgeet. Nach eng Kéier Donnerschlag. Okay, nach u sech nach eng Kéier an da misst se gutt sinn. Top. Ah, an endlech eise Level up. Okay. Übelstadt do Ah, do ass nach eng Item. An Trank. Kann een ëmmer gebrauchen. Zemools elo am Ufank. Trainerpass huet mer nach eng Kéier. Okay. Hm. Okay. Schick, schick. Hm. Wien dann ëmmer mécht esou wann en laang Zäit näischt maachen, d'Äerm an d'Luucht. Ass dat och een? Nee. Okay. Ah, Lucia. Wat seet hatt eis denn? Nee, bis elo hunn ech nach guer kee gefaangen. Nee, ech fühle mech awer scho sécher mam Panflam. Eng Schoul. Okay. Ah, an de Barry ass och do, dat trëfft sech da gutt. Mir mussen him jo de Pak erëmginn. Also erëmginn, him iwwerhaapt de Pak gi vu senger Mamm. Wou ass dann hei? Ah, do ass mol e Pokémon Center. Gi mer mol eng Kéier d'Handflamm heelen. Oh, scho fäerdeg. Ok, ah, war interessant. Ah jo, eise Partner, vergiesst net, de Reservoir, 30 Grand Rue Galerie Neuberg. Jo, ech hoffen et huet Äech gefall dat Ganzt. Falls jo, natierlech loosst e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.